content creator ni mungwi hodano derairwi tongkha kisaswk bwrwi rok. Aroni bisingo belaino mung gwnang wngkha Madhubi Biswas Munmun. Bo bini social media ni bisingtwi salbrumno hamya hamya ri chumrok chumwi kok sitra sawi video post khlai tongkha social media o. Abtwi hai video rok nugwi baksa baksa sikla thinang tongnai rok bo tabuk komornani phaising, hoda bo tabuk deranani phaising. Ha kotor gwnangwi tamo wngwi tong, hayungo tamo wngwi tong, aborokno sai mannani bagwi Facebook khlaijago. Phiyaba baksa baksa borokrok Facebook no misuse khlaiwi hodano derairwi tongbaikha. Abo haino kok silsamung kasaka Madhubi Biswas ni sakao. Social media ni bisingtwi Madhubi Biswas bini je muchungtwino content creator ni mungwi hodano derairwi tongkha tei abai baksa hamya hamya video rok post khlai tongkha. Aboni bagwi hodano mwthangwi narwknani tei hamya lamao kebo thangya tongnani bagwi kami amchaini nukjak sijak lukurok kurum kuthumwi Madhubi Biswas ni o tongmungno nugwi haste police DIG no khobwi salthang hangkorni hangkorpha tei National Mohila Commission o thangwi complaint khlailaikha. Agartala Dolio hoda hamkrai samung tangnairok Madhubi Biswas ni o tongmungrokno nugwi belaino sejawi kok narwkha. Aroni bisingo khoroksa sai khna rwkha Madhubi Biswas, jetike Facebook ni bisingtwi belaino hamya hamya video post khlaima bai hoda derai tongkha. Aboni bagwi kerong ni bisingtwi naimwthang bodolrok Madhubi Biswas ni sakao kwrak yapri romjaknani wngthwng hwnwi sanmung tisalaikha. Abai baksa hasteo kebo Madhubi Biswas hai ta wngbaithwng hwnwibo kok kwcharlaikha. Actually, আমরা বর্তমানে লক্ষ্য করছি যে রাজ্যের মধ্যে বিভিন্ন কন্টেন্ট ক্রিয়েটাররা যারা আছে, বিভিন্ন কন্টেন্ট ক্রিয়েটাররা অনেকেই আছে বিভিন্নভাবে অশ্লীল ভিডিও তৈরি করছে। তো এর মধ্যে আমরা দেখেছি যে মাধবী বিশ্বাস, ওরফে আছে মুনমুন, এই নামে একটা কন্টেন্ট ক্রিয়েটার আছে। ফেসবুকের মধ্যে বিভিন্ন ধরনের বাজে বাজে কন্টেন্ট করছে। তো আলটিমেটলি আজকের 2025-এ দাঁড়িয়ে এইরকম কন্টেন্ট প্রত্যেকটা মানুষে দেখছে। একজন ছোট্ট শিশু থেকে শুরু করে বৃদ্ধ মানুষ প্রত্যেকে ফেসবুক, হোয়াটসঅ্যাপ এগুলি ব্যবহার করে। আর প্রত্যেকে যখন নিজের সোশ্যাল মিডিয়া যখন স্ক্রোল করে এবং এইরকম ভিডিও যখন তার সামনে আসে, তো স্বাভাবিকভাবে আমরা বলতেই পারি যে ভালো কিছু আমাদের নজরে আসছে না, খারাপ কিছুই আসছে। তো এই বিষয়টা নিয়ে আজকে আমরা বা রাজ্যের বিভিন্ন জায়গা থেকে প্রশাসনের কাছে তলব বা চিঠি করা, দেওয়া হচ্ছে যে এই বিষয়গুলো যেন সংযত আনা হয়। সোশ্যাল মিডিয়ার ভিতরে এই যে অশ্লীল ভিডিও করা বা অশ্লীলভাবে কোনো কিছু পোস্ট করা, যার মাধ্যমে যুব সমাজের একটা দিক খুব নেগেটিভভাবে প্রভাবিত হচ্ছে, এই বিষয়টা থেকে যেন আমাদের যুব সমাজ রক্ষা পায় এবং এইরকম কন্টেন্ট ক্রিয়েটার বা এরকম অশ্লীল কন্টেন্ট যারা তৈরি করছে, তাদের বিরুদ্ধে যেন আইনত ব্যবস্থাপনা নেওয়া হয় এবং যার ফলে আগামী দিনে যেন এইরকম বাজে কন্টেন্ট কেউ যেন তৈরি না করে। আর এই ফেসবুকটা যেন বর্তমানে আমরা যারা সবাই ইউজ করছি, এটা যেন ভালোভাবে কিছু শেখার জন্য যেন ব্যবহৃত হয়। একটা অশ্লীলের বা একটা অশ্লীল পরিবেশ বা অশ্লীল স্থান যেন এই সোশ্যাল মিডিয়া না হয়, এই কারণেই আজকে আমাদের সকলের এই উদ্যোগ। কোন কোন জায়গায় অভিযোগ করা হয়েছে ওর বিরুদ্ধে? বর্তমানে আমরা আগরতলা তিনটা জায়গায় আমরা অভিযোগটা করুম। হ্যাঁ। আমরা অভিযোগটা করুম আগরতলা ডিএম, মানে ওয়েস্ট ত্রিপুরা ডিস্ট্রিক্ট ম্যানেজমেন্ট যিনি আছেন, ডিএম স্যারের কাছে। দ্বিতীয় আমরা commissioner, National Women Commission of Delhi, হ্যাঁ। তৃতীয় আমরা করুম the Director of General of Police, Tripura Police, যিনি ডিসি আছেন, ওনার কাছে আমরা তলবটা করতেছি। আপনারা কোন সংস্থার পক্ষ থেকে? আমরা অ্যাকচুয়ালি আমরা আছি যুব প্রেরণা সামাজিক সংগঠন থেকে, কিন্তু যে আজকের যে কর্মসূচিটা, এটা আমাদের রাজ্যের প্রত্যেকটা মানুষের সাক্ষাৎকারে আমরা সেই কপিটা ওদের কাছে জমা দেব, রাজ্যের মহামান্য ডিএম স্যারের কাছে, মহামান্য যিনি রয়েছেন DC sir, police কমিশনারের কাছে আমরা জমা দেব। Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria.